Pamirsa, Pura Dalem Lemedek sané magenah ring Banjar Adat Kebon, Désa Pandak Gedé, Kecamatan Kediri, Kabupatén Tabanan, madué kapurwan indik pamargin Raja Bali Dalem Ketut Ngulesir. Pura puniki taler dados saksi antuk rasa bakti para pangiring utawi parekan majeng Sang Raja. Anutin satua sané nglimbak ring tengahing kramané, kapurwan Pura Dalem Lemedek, ngawit saking Dalem Ketut Ngulesir, nénten kayun meneng ring Puri Gelgel, tur milih antuk ngumbara, raris meneng ring pondok ring wewidangan Pandak Gedé, yadiastun utusan saking puri sampun sering rauh antuk mendak Ida, nanging Ida nénten kayun antuk mawali ka Puri Gelgel. Ring pangumbaran Ida, Ida madué pangarsan, yéning prasida malinggih dados raja, Ida mangda kapendak ageng tur malinggih ring Puri Klungkung. Nanging ring pamarginnyané, Ida kantun meneng ring padukuhan, madasar antuk manah bakti, para pangiring Ida raris ngwangun genah suci utawi genah jenek mandeg Sang Raja. Saking pasinggahan Ida Dalem Inucap, kahyangan puniki kawastanin Pura Dalem Lemedek. Kantos mangkin, Pura Dalem Lemedek madué kapurwan sané kuat sareng Puri Ageng Batan Ancak pinaka pangancang pura. Tios madué kapurwan, Pura Dalem Lemedek taler kauningin wénten beji maya sané wantah sida kapanggih olih para pamedek utawi nénten sami umat sané tangkil. Ke depan puniki masih makéh kénten. Ten disentuh bantuan guru wisésa kénten. Nggih. Nah, lantur titiang matur, harapan ke depan niki, damuh-damuh Ida niki, makéh kari wewangunan sané tertunggak kénten. Taler titiang wewehin malih kedé indik pamargi wewangunan niki, nika sami sifatné gotong royong sapunika taler ring dana punia. Nika sané ngatepin ring sajeroning upacara sapunika. Nepet ring rahina Anggara Kasih Tambir, tanggal 11 Agustus sané jagi rauh, Pura Dalem Lemedek pacang ngamargiang puja wali, kaedin karya ngentek linggih mapadudusan alit, mendem pedagingan, miwah caru pancarupa. Kantos mangkin, Pura Inucap kantun kraksa becik tur kalestariang pinaka genah suci, saha pangéling pamargan Dalem Ketut Ngulesir ring Bali. Hendra miwah Edi, Bali TV.